Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ҫӗнӗ Атикасси шкулӗнче ҫӗвӗ класӗ уҫӑлнӑ. Унта вӗренекенсем халӗ ӗҫ специальноҫне алла илме пултараҫҫӗ. Ку проект мӗнле пурнӑҫланнипе вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров паллашрӗ. Ҫӗвӗ класӗ шкулта ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш классенче пӗлӳ илекен 25 ача вӗренме кӑмӑл тунӑ. Хӑшӗ-пӗри ҫак профессипе пӗрремӗш хут паллашать. Нумайӑшӗ вара килӗсенче ҫӗвӗ машини умне ларса курнӑ. Манӑн мамак ҫӗвӗҫ, вӑл мана килте вӗренткеленӗ. Вӑл чӑваш тӗррине, ҫитар пичсем, чӑваш кӗписем ҫитекеленӗ. Ӗҫӗ питӗ килӗшет. Эпӗ ҫакӑнта хама валли костюм ҫӗлеме килтӗм. Эпӗ шкул пӗтернӗ ҫӗре хама валли выпускной валли кӗпе ҫӗлесшӗн. Вӗренме ҫӑмӑл-и? Вӗренме унччен йывӑрччӗ, халь ҫӑмӑлтарах. Эпӗ килте машинпа ӗҫлесе курнӑ. Мана килте кукам вӗрентнӗ машинпа ӗҫлеме. Ҫӗвӗ ӑсталӑхне хӑнӑхма ачасене Етӗрнере агротехника техникумӗн вӗрентекенӗ Любовь Романова пулӑшать. Эрнере 2 урок, теори тата практика сехечӗсем. Малтан пулас ҫӗвӗҫсене моделировани, конструировани вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарӗҫ. Алӑпа унтан машинпа ҫӗвӗсем тума вӗрентӗҫ. Чи кӑсӑкли тата йывӑрри виҫҫӗмӗш тапхӑрта ҫи-пуҫ хатӗрлесси. Ҫак профессине шкулта вӗреннӗ тапхӑрта илме май пурри питӗ аван тесе шутлатӑп. Программа 2 ҫуллӑха 7-мӗш, 8-мӗш, 9-мӗш классем валли хатӗрленнӗ. Вӗренсе пӗтерсессӗн ӗҫ профессийӗ пирки калакан свидетельство илеҫҫӗ. Чи малтанах ӗнтӗ ҫӑмӑлрах япаласем ҫӗлеме вӗренетпӗр. Вӗсем шутӗнче алшӑллисем, салфеткӑсем, унтан вара ӗнтӗ тӑхӑнмалли япаласем ҫине куҫатпӑр. Ҫӗвӗ класне йӗркелессинӗпе район администрацине Сергей Михайлов усламҫӑ тухнӑ. Вӑл 3 ҫул каялла Етӗрнери Мӑн Явӑшра цех уҫнӑ. Унта районти 20 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Атикасси шкулне усламҫӑ 5 машинкӑпа тивӗҫтернӗ. Техникӑна пӑхса тӑрассипе юсассине те хӑйӗн ҫине илнӗ. Ҫӗвӗ класӗ валли путвалти пӳлӗме уйӑрнӑ. Ӑна пӗлтӗр шкула тӗпрен ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн йӗркене кӗртнӗ. Сӑмах май кунта малашне ҫитӗннисем те пӗлӳ илме пултарӗҫ. Нумай та пулмасть паллашрӑмӑр предприниматель Михайлов Сергей Валерьевичпа. Унӑн питӗ пысӑк кӑмӑл ҫак пирӗн районта, ялсенче, вырӑнта ӗҫлекенсем валли швея цехӗсем уҫасси пирки те, ҫӗвӗ цехӗсем уҫасси пирки. Ҫавӑнпа та ӗҫе пуҫла, ҫак ӗҫе пуҫланӑ май пирӗн ума питӗ пысӑк йывӑрлӑх тухса тӑчӗ. Ҫакӑнта ӗҫлеме ҫук ятарлӑ специалистсем. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илсе, ҫавӑн пекех шкул ачисене ҫак ӗҫе явӑҫтарас тесе, ҫак Ҫӗнӗ Атакасси шкулӗнче ҫак ятарлӑ ҫӗвӗ профессине илме ятарлӑ классем уҫрӑмӑр. Ятарлӑ документ кирлине пула эпир ҫак ӗҫе Етӗрне хулин агротехникумӗпе пӗрле йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫавӑн пекех кунта арҫын ачасем валли те специальноҫ алла илме май туса панӑ. Ҫапла технологи урокӗсенче 7-мӗш класра вӗренекенсене ял хуҫалӑх техникипе ҫывӑхрах паллаштарӗҫ. Ачасем кӑсӑкланса итлесе лараҫҫӗ. Вӗсене питӗ интереслӗ. Малалла аталанас кӑмӑл пур вӗсен. Ҫавӑнпа та эп килтӗм ӗҫлес тесе. Ҫӗвӗҫсем ҫинче кӑна чарӑнас темерӗмӗр эпир. Ҫак агротехникум каланипе вӗсем тата кама та пулин вӗрентсе кӑларатпӑр терӗҫ те, вара эпир 2 ҫул ҫурӑ вӗрентмелле. Паллах, пирӗн 7-мӗш класс ачисем, арҫын ачисем пур. 2 ҫул ҫурӑ вӗренсе ӗлкӗреппӗр эпир 9-мӗш класс пӗтериччен. Вара эпир ял хуҫалӑх техникине юсакан мастерсене тума класс уҫас терӗмӗр. Паллах, эпир программисене йӗркелерӗмӗр, майлаштартӑмӑр. Ҫак классене республикӑри УПК 21 проектпа килӗшӳллӗн уҫнӑ. Унӑн тӗллевӗ шкул саккинченех ачасене специальноҫ алла илме пулӑшасси. Вӗренӳпе производство класӗсене йӗркелес ыйтӑва Дмитрий Захаров министр районсенчи вӗренӳ пайӗсен пуҫлӑхӗсемпе сӳтсе яврӗ. Авӑн уйӑхӗнче педагогика, сывлӑх сыхлавӗ, ял хуҫалӑх, машиностроени, IT тата ытти енсемпе шкул ачисене хушма пӗлӳ илме майсем туса парӗҫ. Ҫакӑ ҫамрӑксене професси суйлама тата кадр ыйтӑвне татса пама пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.